Azul fell-awen. Ass-agi nebɣa ad neẓẓu tagi. Tagi bac ad tt-neẓẓu, ilaq ad tesɛuḍ zerriɛa. Zerriɛa-nni ad s-txedmeḍ la pré-germination. Nexxar la pré-germination, mi d-tuɣiḍ zerriɛa, ad d-tawiḍ yiwen n récipient ama waki, ama waki, ad s-terreḍ yiwen uṭercun s wadda, ad teslexseḍ s waman, mbeɛd ad s-ternuḍ wayeḍ ṭercun s ufella, ad ternuḍ teslexseḍ s waman, d'une façon ur d-tteffɣen ara waman-nni s ufella, ça veut dire lkaɣeḍ-nni, ṭercun-nni kan iɛan. Ata waki nexdem-it, ça fait waḥed 4 jours, c'est le quatrième jour, atan amek i d-temɣi zerriɛa-nni. Ça veut dire, mi s-nekkes abucun-nni-ines, mi s-nekkes abucun-nni, nekkes-d lṭercun yellan s ufella, atan amek i d-teffeɣ. Tagi c'est la pré-germination. Ça veut dire, yefka-d imɣi meqbel ara tt-neẓẓu. Donc, bac ad tt-neẓẓu, nhegga-d kra les récipients-agi, kra-nni d les tasses-agi, les tasses-agi bac ad s-nexdem, ad tt-neẓẓu ar daxel. Donc, kul yiwen d acu ad s-nexdem, nexdem un trou deg tlemmast, un petit trou kan akka deg tlemmast, bac ur nɣelleḍ ara ma nsers zerriɛa-nni ad ttbanent, akka, bac ur ndubul ara zerriɛa deg yiwen winat. Une fois nexdem-itt, tḥasen akka irkwel. Akka, akka, akka. Ad neddem mbeɛd, ad nettarra ayen i d-iddan deg ufus, nerra-t. Sin, tlata, sin, tlata, et cetera. Ama yeffeɣ-d am akka. Waki tura nerra-yas, nerra-yas irkwel, amek i tteffɣen zerriɛa-nni irkwel, ad t-nɣum. Ad t-nɣum. Nɣum irkwel. Une fois ɣummen, une fois ɣummen, ad neṭṭef aman, ad tt-ness. Une fois nesswi-ten, nesswi-ten irkwel, ad neqqim, puisque nettat déjà germé, 4 jours après, ilaq ad tt-nawi ad tt-nrupiki. Une fois trupiki, dayen, raǧut kan mbeɛd, ma yutan-d waman, utan-d, ma ulac, tesswi. Tanemmirt-nwen.